Hi, Khrista nung temeim adianutem. Tang iba anogo asem yaji Aortem moatsü mopung mapang lir. Ni video aika dang ngudar aser aji nisung aika, ti aji moatsü indang post asüba nguogo. Anungji nenok ajak dangi moatsü temeim salem abener, aser aji oda amanger nenok ajak iba benjong mapang nung Tsüngrem temoatsütem züngdanga, aser Tsüngrem temoatsütem angateta, Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agüja, item temoatsü asoshi tenüngsanga iba benjong munga litsü. Aser aji oda kar danga iba benjong aji memungi lirabang, aser iba benjong amunger saka aji kechia memeteti lirabang, oda ni tajung shiba ka shiner, aji oda asenok Aortem iba benjong ya aji aki mapang nung tamangba yimsü marudang munga liasüba. Tang tamangba yimsü arur aji tamangertem, asenok Aortem ajak tamanger asünungji, tamangertemi aji Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agütsüba mung yamai amunger, anungji tanü nungi aji oda nenok ya iba indang angateta amungtsü ta ni amanger, aser ibaji tatsüka shisemer, benjong tenüng nung shisemer. Onok yangi England nung aji kecha mamunger saka aji ni aji moatsü mapang nungji teti aji bilemteter, kechiba sürabang odang ni atema aji ni aiben Tsüngrem tenüngsanga aji Tsüngrem nem pa temoatsü asoshi tenüng asangba ibaji ni atema kanga dang tulu lir, aser aji oda ni kü indang video channel nung aji kina video ajak nung aji Tsüngrem temoatsü asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba indang ni shisemer, anungji iba moatsü mung ya aji kü den kanga dang milar, kü indang otsü aser kü mulungjang aser kü aji shisatsü nung koba Tsüngrem dang ne temoatsü asoshi pelar ni ta ashiba lir, iba denji kanga dang milar asünungji ni mapang shia, iba moatsü mapang nung iba ya bilemteter, anungji oda kü tebilemba ka aji nenok den tamasa shisemer. Taoba hopta nung aji ni Tanela Temeshi, koda ser Yisu Khristai aji Tanela Temeshi nangzük na, ni aotsü aser ni kübu dang nenok asoshi teyarir ka yokang ta shitsü, aser iba teyarirji kotak, aji Tanela Temeshi, aser iba Tanela Temeshiji nenok den teti alitsü ta Yisui ashi. Na, Yisui ni aotsü, na, aji Tsüngrem oi kechi ashir ta süba aji tanü yagi joko part tukububa asütsü, anungji part ti aser tenet nung aji ni shiogo, tenet nung aji shiogo, Yisu aji kotaki maodang ni nenok asoshi talidak kir nem aotsü ta shi, aser ano ni taoba hopta nung shiogo, aji Yisui ano sa ni aotsü saka nenok dangi teyarir ka arutsü, aser iba teyarirji Tanela Temeshi ta shiogo. Anungji ni taoba hopta nung aji ni tenyar mapa tapu ana züngang ta nenok dang shiogo, aji homework inyakar alirtemibo aji züngar alitsü, saka mezüngi lirabang ano tanü asenok külemi züngshidi, aser iba Tanela Temeshi indang ya ano ken jungjunga angatettsü merangdi. Tanela Temeshi aruba aji Tenyartem mapa tapu 2 nung yamai shia lir. Kodang tenem nübuba benjong anogo atong, parnok ajak külemi tesem ka nung sentepa liasü. Aser aoksadang kotak nungi mopung tesashi aonba ama ola aru. Aser iba jagi parnok mena lidak ki ajak asüng. Na, iba aruba ola mopungji odang aji kanga dang tulu ka aru aji, na, mi jangruba temeli ama parnok dangi atok, aser aji lemsar parnok shiadak amenlok ta aji, nisung shiadak mi amai amenlok na. Parnok ajak Tanela Temeshi agi asüng, aser Tanelai parnok nem jembitsü tashi agüja, bendanger oshitem nung parnoki jembi mesü. Anungji iba tukong pezü ya kanga dang tongtibang. Tanü aji arogotem aika nung aser Aji tamangba yimsü balala, aji denomination balala nung, iba ya tera aibelenba ni aika nung angur aji. Asenok Nagaland nung dang masü saka yangi America, England yamala Christian yimsü alidak aji yamalaji, yamala indang ya aika dang tapu balala jembiba ni angur. Saka Laishibai kechi ashir ni ibaji jungjunga aodang angatetdaktsüner nenok nem na. Kechiba süra ibaji kanga tongtibang. Anungji kü indang topic ya aji kinang iba series ya aji Tsüngrem oi kechi ashir. Anungji Tsüngrem oi kechi ashir ibaji dang ratettsü ko no. Anungji yangi Tenyartem tapu 2 tekong 4 nung yamai ashiogo, ni ano maneni ken ano repeat südi ibaji. Parnok ajak Tanela Temeshi agi asüng, aser Tanelai, na, Tanelai tsü Tanela Temeshi, koba Yisu Khrista Tebu Tsüngremi yok, na, Tanelai parnok nem jembitsü tashi agüja, na, tashi agütsü, nisung indang tashi masü saka Tanelai tashi agütsüba ashir ko ya, na, bendanger oshitem nung parnoki jembi mesü, ta ko aji, na, aji kodang Tanela Temeshi agi parnok nem tashi agütsü, aji parnoki dang jembi tenzük aji. Na, ta ko ya, oshiji ken angazüka agütsüba masü ko. Memetetba oshi ka nung na odang parnoki aji jembiba aji. Tang anüng kübok aliba kin ajak nungi aruba yimsü nung keta asenba Yihuda nungertem Jerusalem nung anena liasü. Iba ya tesüngmangtsü ka lir, kechiba iba mapang nungji tenemnü benjong nung ya, aji parnok Israel, aji Jerusalem nung ya, aji alima ajunga nungi sentena iba benjongji amunger aji. Tasünung otsü aji parnok indang sobaliba otsü agi ashiba agi, aji iba tenemnü benjong nung ya, tebur ta shibo, kechi südir saka tebur ta shibo, ajak Jerusalemi aotsü, aser iba benjongji amungtsü ta asüba ka liasü, ta shir aji. Aji asenok Aortem asoshia oda iba Moatsü benjong nungji, na, Aortem ajak Mokokchung ya tutsü, aser Mokokchung nung aji iba benjongji külemi amungtsü ta asüba ama ya, na. Aji alima nung alir yangi ashiogo tang anüng kübok aliba kin ajak nungi aruba. Tazüzüji aji alima ajak nungi aruba ashiogo aji. Yangji Jerusalem nungji liasü, ta shia iba mapang nungji, iba anogo nungji. Aser tekong 6 nungji yamai ashir. Kodang iba olaji aru, telokti külemi sentep aser sümangtep. Kechiaser nisung shiai pei oshi nung jembia angashi. Parnok ajaki aoksa aser süngmanga shi, Ajang, item tejembir ajak Galil nunger masü no? Ajangla kodaser asenok shiai asen pei pei oshi nung angashir? Na ni ibaji taoba hopta nung ashiogo. Nenok mangai lir bang, taoba hopta indangji tamasa angang, aser iba hopta indang ya angang, aji asenok aji nenoki pura pura rajemtsü aji. Anungji, yangi ashibaji, na? Parnoki ashiba ya, ai parnok ya Galil nunger masü na. Tetezüji asenok oda, ni tatishitsü ka benarudi. Tatishitsü agi asenok Moatsü amunger. Na odang ni Moatsüji benarudi tatishitsü o ya. Moatsü ta asünung Moatsüji aji oda tatishitsü agi aji Naga nunger ajak atema amunger. Na, anungji Mokokchung nungji aji iba benjongji aji agir. Aser Naga nungertem ajak sentepa iba benjong agir. Aser iba mapang nungji Aortem aji tamangertem ishika sentener aji parnok aji sarasademba mapang nung Tanela Temeshi to aru, aser nisungtem ajak toki joko oshi balala, Sema oshi ata, Lotha oshi ata, Chang oshi ata, Sangtam oshi ata, yamala nung, balala nung jembiba ama ya aji. Oda aji Tanela Temeshi to agi parnok nem tashi agütsü, aser iba tashi to agi Tanela Temeshi to agi jembidaktsür aji. Parnok sasa jembir masü, kechiba süra oshitem to mangazüka süngdo na, kodanga mangazüka süngdo. Anungji tangar aji kintem jagi aya Sema nunger jagi, parnok ya Aor telok masü na, süra kodaser Sema o jembi, Sema o agi jembir aji ni angashir to, na, ni Sema o nung angateter to ya, na. Aser ano aji kari Lotha nungertemi, aya Aortem aser nung Aortem ya kodaser ano kodang Lotha o ya shia sü ya ni Lotha o nung parnoki jembiba ya angateter to, ta asüba na, jembiteba ashirba ko aji, na. Anungji tesüngmangtsü ataloka ko ya. Anungji, kodang Tanela Temeshi ne dangi arudir, iba Tanela Temeshi jagi ochi o ne den jembitsü. Na? Kechiba süra bang ni taoba hopta nung ashiba do. Koda iba Tanela Temeshiji nenok dangi arudir, nenok nem, ni nenok dang sayuba ajak ya bilemtetdaktsütsü ta shir do na do. Ibaji ashiogo, na? Johan tapu 14 nung do. Tanela Temeshiji kodang nenok dangi arudir, aji iba Tanela Temeshi jagi Yisui taküm koma alitsü aser Yisu tesayuba ajakji nenok nem bilemtetdaktsütsü ta shir süngdo. Anungji iba Tanela Temeshiji ibaji yangi Tenyartem Mapa tapu 2 nung mezüngbuba kodang iba Tanela Temeshiji arua nisungtem semdang iba indang otsüji ni tanü azüngerba ya he. Na? Anungji kodang Tanela Temeshi to aru, aji ni asenok Nagaland nunga 1960s aser 70s aser aji tanü asüng 80s, oda tanü tashi nung aji yamala Tanela Temeshi semdangba, Tanela Temeshi nisungtem den nisung mulungjang nung mapa inyakba, Tanela Temeshi arua agi nisungtem mulungjang melenshidaktsüba, na itemji aika dang lir aji, item otsüji aika dang lir, jembir mejembi ma. Aser ibaji aji odang atalokba masü saka yangi Laishiba nung shia aliba ama atalokba lir. Na, anungji yangi ashibaji, kodang Tanela Temeshiji nenok dangi arudir, nai metettsü. Na, kechiba süra bangli yangi ashiba kodang Tanela Temeshi to parnok dangi aru, parnok ajaki aji oshi balala nung jembi. Anungji Tanela Temeshi ya, Tanela Temeshi aru oja oshi jembiba ya, aji temenen, mesüra oshi jembibaji aji masü ta, aji masü saka oshi ne dangi arua, nai kodang sarasademdang, nai sarasademdang, Tsüngrem tashi agi, aji la, Tsüngremi agütsüba iba ain tashi to agi, nai kodang iba nung sarasademdir, aji memeteti, nai aji oshi balala nung jembir alitsü. Kechiba sa Tanela Temeshi tashi agi jembidaktsür. Aser ibaji agi aji ne tanela tashidaktsür. Aser aji dang masü saka ibaji agi ne tanela, ne dak Tanela Temeshi alibaji aji nai metettsü, aser aji agi na tashidaktsütsü, tanela nung tashidaktsütsü. Na, ibaji lir. Saka odang ni angashiba agi, aji asenok lima nunga mameteta, asenok Ao lima nunga saka South India len aji Pentecostal arogo kar nungbo aji iba ya, oshi jembiba ya zülutsü board nung zülur nisung ajak hikar ta sa aji. Aji nisung ajaki oshiji kasasa dang jembi masü to. Yangi 12, parnok Yisu nütsüng 12 to liasü, aser parnok ajaki oshi balala nung jembi mesü. Anungji nisung ajak to oshi balala jembir ago aji, ajak kasasa mejembir ago aji. Na, parnok ajaki oshi balala jembir adoki tezülen alir, na, oshi balala jembirtemi parnok oshi balala nung angatet ta shir süngdo. Anungji nisung ajak aji oshi ka memorize ser jembitsübaji, aji Laishibai mashi. Aser nai memorize ser jembir bang ajibo Tanela Temeshi agütsüba tashi agi jembir masü süngdo na. Anungji pa sasa automatically, odang aji ne dak Tanela Temeshi jagi kodang sünga kümdir memeteti dang aji oshi nungji jembiba. Aser aji oda nisung ajaki oshi nungji jembir ta masü ko aji. Kodang Tanela Temeshi agi na süngdir, nai kodang sarasademdir, nai kodang Tsüngrem o jembidir, nai kodang ibaji ajanga nisungtem mulungjang nung aji nisungtem ajungshidir, iba nai jembiba oshitemji, nai jembiba otemji aji kanga dang ain otem asütsü ta shirba aji. Anungji ni odang yangi iba indang jangja jangja odang shinübaji yangi parnok kodang Tanela Temeshi to aru, na? Yisui nangzük aser Yisu meyipa kotaki tur külen pai yokba Tanela Temeshi to kodang parnoki angu aser ajangshi. Iba sülen to, iba Yisu tenyartem, Yisu Khrista, aji pai odang jungjunga training agütsür yutsüba parnok 12. Iba to, parnok to kenyongi Tanela Temeshi nung to kanga dang tashi ta aküm. Aser iba tashi nung to parnok alima balalai ao, aser item iba ainji bener war aji nisungtem dang ochi oji jembia senzüba, aji iba tasen lai Ephesia aser ajak nungji aji nenoki angutsü. Aser ano yangi tenyartem ya, tenyartem kaket pura ya nai kodang züngdir, aji nai item ajakji angutsü. Anungji asen aortem, aser asen amangba purtem, iba Tanela Temeshi ta asübaba ya, odang aji asenoki züba züba yutsütsüba masü. Saka Iba Tanela Temeshi ainji kodang nedak aser kü daki arudir, na aser ni tanela nung tashi ta kümdaktsür. Anungji, aji Corinthian tapu 13, 2 Corinthian tapu 13 nung ashibangba, ni oshi jembiaka, tapu aika süaka, shinaka, mangdangaka, temeim lira item ajakji amajok ta shia lir. Na 2 Corinthian tapu 13 züngdang, nenoki aji tanü ibaji züngdanga. Hapta ka pura tsüngda nung ya aji ibaji züngdanga. Anungji, ni yangi bener arunübaji, Tanela Temeshi ain aser Tanela Temeshi mapaji atangji, ya zü masü, ya shitakba. Saka, ibaji kodang ne dangi arudir, ne taküm kechi koda melenshir. Aser na Tanela Temeshi ain agi kodang süngdir, Tanela Temeshi ashiba nung kodang nai lidir aser Tanela Temeshi ne den jembiba ama nai kodang jajadir, na tanela nung tashi ta akümtsüba. Aser na ajanga jentibur temoatsü ngudaktsütsüba. Na temoatsü benarutsütsüba. Iba baji kodang, ibaji angateta, iba Tanela Temeshi nemji na aser ni lenidaktsüdi. Kechiba süra na aser ni kodang iba Tanela Temeshi nem ya len anidaktsüdir, aji na aser ni ajanga jentibur moatsütsü akoktsü. Aser aji oda ni ano maneni nenok dang shidi, nenok iba channel reprangertem kari danga iba Tanela Temeshi tashibaji ano nai kangaibo experience masü ta lir bang, Tsüngrem dang meshiang. Aser Tsüngremi nenem ibaji angatetdaktsütsü. Na? Aser angatetbaji dang masü saka na kodang iba tangatetba nungji lidir, ne takümji ano tangar asoshi temoatsüba taküm ka küma litettsü. Anungji asen amangba purtem, asen aortem, tanü iba asenok moatsü mung amungdang, Tsüngrem temoatsü tulu, Tsüngrem Tanela Temeshi ain nenem koba agüja lir, iba tashiji bener, maneni iba Tsüngrem taojiji sangdongdi. Aser kar danga iba indang mejangjai lira, tanü nungi iba indang angatettsü Tsüngrem dang meshia sarasadema. Tsüngremi tangashirtem ajak moajang.